Yn syml iawn, gweithgynhyrchwr diagnostig canser yw Cellpath. Rydym ni wedi bod yn ymwneud â thîm arloesedd smart Llywodraeth Cymru ers sawl blwyddyn. I ddechrau, nod cychwynnol y prosiect oedd sefydlu adran ymchwil a datblygu yn y cwmni. Wrth i'r cynhyrchion hynny gael eu datblygu, symudodd anghenion y cwmni fwy tuag at awtomeiddio. Defnyddiwyd y cyllid i brynu periannau robotig sy'n ein helpu i fod yn fwy cynhyrchiol. Felly, gallwn greu cynnyrch o ansawdd uwch i fanyleb uwch a gallwn ei greu am bris cystadleuol iawn o gymharu â'r rhanbarthau sydd â chostau gweithgynhyrchu isel. Roedd y cymorth a gawsom gan gynllun smart yn allweddol i brynu'r robot. Heb gymorth Llywodraeth Cymru, mae'n siŵr na fydden ni wedi gallu prynu'r robot pan wnaethon ni, ac ni fydden ni wedi llwyddo i fodloni anghenion y farchnad ar yr adeg gywir. Y llynedd cawsom dwf o 50% o un flwyddyn i'r llall, ac arweiniodd hyn at gyflogi 15 o aelodau staff ychwanegol yn y cwmni. A, hyd yma, rydym ni wedi recriwtio 4 aelod o staff ychwanegol eleni.